Mérida, Yucatán, se creó el mito de unos seres llamados aluches. Se dice que son espíritus de la naturaleza, que habitan en selvas y cenotes, que son como duendes con apariencia de anciano y rasgos indígenas. También se dice que los sacerdotes mayas crearon aluches por encargo para proteger determinado lugar y causaban malestares físicos si se acercaban. Esta foto la publicó el presidente de México.